Au, que vira. Bon, tè, çò que vos vau demandar permèr, mème s'ac sabi, pr'amor Cristian que m'ac a dit, enfin, que vos ac a dit, quin s'apèra la maison ací? Era maison aciu que s'apèra Oliu. OULIOU. Ara, pòdi qu'ac díser d'on sòrt aqueth nom. Cada fèrma citau qu'a un nom. Camp, la Cau, Fajau, totes eras autras fèrmas a costat qu'an un nom. D'abòrd, qu'avi vist eth panèu baish, totes eras direccions que i a eth nom dera fèrma. N'a pas un... Sabi cap çò d'on ven. N'a pas un rapòrt dab... Non. Jòli? Non, non, aquò non ac pòdi saber. Non. Aquò non ac pòdi saber, non, non, n'i a cap explicacions aquí dessús. Qu'ei la maison que s'apèra atau o que... Non, non, que aciu, qu'èra fèrma, qu'èra ua fèrma que s'aperava Oliu, que lieu-dit. De tota façon, sus era carta que's torna trobar pertot. Non. Per contra, se s'atapa sus, quin s'apèra? Eth machin dera voatura, sus eth GPS? Eth GPS, ara, que cau botar ua A. Aliu. Ah. A U, O, Oliu, ah, ouais, d'accord, ouais. Oliu. Ouais, ok. Alavetz, ath debut qu'avia fòrça monde que venguec aciu, qu'anaven en GPS. Alavetz que se volián anar minjar ath restaurant Arrimont, aquí tau, a çò de Servat, es tipes qu'arribavan aciu. Alavetz que'n demandavan qu'en Arrimont aciu, e oui, eth restaurant Servat, oh, eth restaurant Servat de cap aciu. E alavetz, qu'èra jo que les i demandava, mès quin avetz enregistrat eth nom? Alavetz que m'ac fasián véser, e qu'i botavan ua A, e coma se tròba eth prumèr sus era lista, e ben qu'aterrishián acitau, aquera gent. Mauvaise interpretacion, que. Ouais, GPS, bon. Quò vau ja a minjar coma cau. Oh. Autrament, après. Jo, de costat de, a dejós de Montrejau, que i a un vilatge que s'apèra Lourdes, coma... Ah, coma Lourdes, voilà. E que i auie gents que m'auien dit que cada estiu que i auie gents qu'arribauen entà pregar la Vierge, en aqueth vilatge. Oh, oh. Ah bon? De GPS. Tiens, ah bon, qu'ei bizarre, quoi, quand même. E s'escriu parelh, Lourdes. Oui, mais... Em pensi que Lourdes en las Hautes Pyrénées qu'a un S. S, oui. E a S, oui. E on? A S, non? Non. Oui, ok, d'accord. Oui, mais enfin, s'aviam vist un pauc quauque fotò de Lourdes, oui, jo qu'ai pas tot a fait la même causa, quand même. Non son pas tròp esmerits, sabi pas. E quartier de jos, quin s'apèra? Alavetz, eth quartier, eth vilatge abans, qu'eth vilatge de Brulh. Brulh. Brulh, e que i aviá ua escòla. E a l'escòla, nosatri, quand a la mieu epòca, que n'anàvem, qu'èrem 14, 15. E totes eras fèrmas que i aviá a torn deth vilatge, toti que venián en aquera escòla. E aquera escòla, jo qu'i soi anat, estió 14 ans. Après, aquera escòla qu'i barrèc. Fauta de joesi, bien sûr, regropament, qu'anavan a Rimont, anavan a Lescura. E alavetz, jo, quand me maridè acitau, qu'avèrem gafets en vilatge parelh, que i aviá joesis qu'èran de mieu atge, que son demorats en vilatge, e que son maridats, qu'averen gafets, e que tornèren hèr draubir era escòla. Ah, ja mos costèc trebalh quand même, eh, calec anar a la prefectura, a mès mèra, tot aquò, nà poder tornar hèr draubir era escòla. E que tornèc, que demorèc draubida, ò, mès qu'aquò, 5 ans, 5 ans, 6 ans. Draubida, a peu près. E après, fauta a novar, cap de dròlle, escòla barrada. E ara qu'ei devengut un gite. E donc, quand èretz mainatge, qu'i auie dues escòles a Rimont o mès? Ah, l'escòla a Rimont que n'i aviá mès qu'aquò. Que n'i aviá jo aciu, en vilatge d'Iòs, en aute vilatge a Bastard, e autro, a Combolongo, ua cinquièma, e ua siesièma a Cueirè. Que i aviá sièis escòlas a Rimont. Ah. Donc i aviá un flòc de... E jo, mès en aquel moment que i aviá monde per aqueli, totis aqueli petiti vilatges que i a. Quant d'abitants i aviá ací? Ací, qu'èm passats a dus, qu'èram a dessús de 600, 700 a ua epòca. E ara qu'èm a pena s'arribam a 500, que... Perque un vilatge de Rimont, qu'èra important. A l'epòca que i aviá quate otèls-restaurants, que i aviá quate espiçariás, un burèu de tabac, un marchand de linge, un marchand de cauçuras, que non brembarà mès çò que i aviá, que i aviá ua gròssa hèira, cada mes que i aviá era hèira de buèus, qu'èra la mès importanta dins eth sector. Que i aviá era hèira qu'èra reputada, que. E tot aquò, finalament, que s'ei arrestat tot aquò, e i demòra cap arren mès, mème pas un otèl-restaurant, cap arren mès, que. Avètz vist, Vergèra, on deu aver parlat. Non, de l'evolucion deth país. Qu'èm en regression. E encara que i a gents, quand même, enfin, que n'i pas desenas, e non, mès i a, perque se de la rota. I a cap plan, voilà, mès i a cap plan joesi que son implantats a Rimont. Que s'i aviá avut maisons on i a joesi que s'installan a aver mainatges, a poder manténguer era escòla, e era escòla, ua partida, que partida a Castèthnau, que son mentat, mentat Castèthnau Rimont. Ara, en aqueste moment. Oh. Vaca fòrt, eh. E après, a Brolh, aquí quin s'apèran las maisons de Brolh? Se coneguèt totis es sobriquets? Ah, de sobriquets ací, n'i a cap plan, eh. Mès que n'i a? N'i a, non, ici qu'aperavan totjorn i de Brolh, o i era fèrma, i d'Oliu, i de Camp, i de Fajau. Oui, mès justament, qu'ei çò que disi, que i a nòms de maisons a Brolh. Ah, eth nom de maison, non, eth vilatge que s'apèra Brolh, c'est tout, eh. Oui, mès e las maisons? Ah, eras maisons e noms des proprietaris. E la maison, n'auien pas cap de nòm, e las maisons de Jamèu aquiu? Ah non, era maison, qu'èra era maison de, eth nom de proprietari. De proprietari. Ah oui. I avè pas sobriquets que... E non, i avè, non, non, non. Aquí qu'èra Brolh, qu'èra eth vilatge qu'èra Brolh. E puisque i aviá era escòla ben miei, e Bassi, que i èra l'aiga, e tot qu'èra viviá ath torn de vilatge. Mès aquò que s'aperava pas que Brolh. Se i auie, je sais pas, quauqu'un que s'aperava Jean, que l'aperavan Jean de Brolh. Jean de Brolh. D'acòrd. Ah bon. Jean de Brolh, oui, oui. E en vilatge de Rimont qu'èra atau tanben. Ouais, eth vilatge de Rimont tanben que demora gropat, i a qu'après, tot çò que i a ath torn, que i a ple de petits vilatges, on i aviá era escòla, notament, coma Longa, que i aviá ple de petits vilatges qu'èran pera montanha, per Camont, que n'i a quate, cinc aquiu, e que tornavan devarar totis ara escòla a Comba Longa. E après, qu'era autra escòla qu'èra sur Bastard, parelh, e quitau, totas eras fèrmas que i aviá dins aqueth valon, totis que tornavan devarar en aquera escòla. Mès après, cada maison, cada fèrma qu'aviá son nom. De costat de Bastard, Bastard qu'èra un vilatge un pauc coma Brolh, on i aviá ua detzenada de maisons. E après, tot eth torn, que i aviá fèrmas, era fèrma de Jambet, eth Cap de Sarrats, la Sala, Cardoèch, tot aquò, e totes aqueras fèrmas e dròlles qu'anavan ara escòla a Bastard. E totis es coens qu'èran totis coma aquò, que. Oui, qu'èra esparitat, que... E que venguián de nom dera fèrma, e dròlle que venguiá dera fèrma, suposem, de Jambet, qu'èra Gaston de Jambet, o Michel de Jambet, Claude dera Sala, que i aviá noms atau, que. Mès sobriquets n'i aviá cap tròp aciu. Parce que i a, es sobriquets qu'èran surtot on i aviá plusieurs familhas que s'apelavan de mème nom. Anar les poder distingar, ad aqueth moment qu'avián un sobriquet. Mès ací, qu'èra rare eras personas que portavan eth mème nom. E qu'avem vist sus un monument que i a Echène, pro, enfin, que i a pro d'Echènes, non? E oui, a Rimont, oui, i aviá pas mal d'Echènes. Que n'i aviá un. E es Echènes aquí tanben que i aviá plusieurs familhas. Solà, que i a, e Solà tanben, familhas. E tanben, e ací qu'aviam, ací que i a avut un moment, familha Sirgan. Aquí tanben qu'èran tres, demòra un, dus, tres, tres frairs que son demoradis un pauc dins eth mème sector, mès cada un qu'aviá sa fèrma. Eth Sirgan dera Cau, eth Sirgan dera Tor de Bau e eth Sirgan de Brolh. Qu'èran tres frairs que s'èran maridats e qu'èran demorats aquiu. E après, bon, que i a avut es dròlles que son arribadi darrèr. Certans que son demorats, d'auti que son partits. Mès qu'èran totjorn localizats de un tau d'aquera fèrma, un tau d'aquera fèrma, un tau d'aquera fèrma. Mès i aviá cap sobriquet. Qu'èra, ací qu'èra rare eth sobriquet, eh. Ací, quand èretz mainatge, a on anàvetz cercar l'aiga? Alavetz, ací, era aiga qu'aviam ua sorsa, aquitau a 50 mèstres a bòrd deth riu. Qu'èra era sola sorsa qu'aviam a anar poder béver. E era vaca, bien sûr, qu'anavan ara ribèra. E aquera sorsa que l'è encara, que l'è guardada. A l'epòca que l'avem exploatada en 62, mieu pair que botèc, que hec ua resèrva, qu'èra ua hont, bastida en pèira. E la toquèc a Caperon, que hec ua resèrva a costat de 3000 litres. E après, i aviá un mecanician aquitau a Lescura que li botèc ua motopompa anar pojar era aiga acitau, anar poder béver aiga ara maison, ath robinet, anar poder béver ua docha, e ainsi de suite. E surtot, alimentar es abreuèrs anar as vacas eth ivèrn. Çò mès avient que trobèc qu'èra aquò, eh. Tot eth ivèrn que caliá destacar es vacas, anar-las hèr béver, deishar-las tornar, èra anar en dus còps, a non pas qu'estruquen e anar poder deishar-las béver coma cau, que. E quin s'apèra aquera hont? Qu'a un nòm? Era hont d'Oliu, deth nom dera fèrma. Coma era qu'alimenta eth vilatge baish, qu'èra era sorsa dera, mès que ven dera Cau, de ua fèrma a costat, qu'ei estada captada e que l'avián amenada ath vilatge. E quin hadien d'autis còps entà trobar eras honts? Ah, aquò qu'èra pro dificile, sabi cap çò qui se passava. Mès nosauti gafets, qu'anàvam cercar aiga ara hont, anar dinnar, qu'aviam un, quin aperavan aquò, ua crucha. E que disián, dròlle, vè cercar ua crucha d'aiga ara hont, tota fresca, anar dinnar, anar sopar. Se'n servissián anar hèr era vaishèra. E aquera aiga n'èra cap gitada. Era aiga que servissiá de lavar la vaishèra, que se'n servissián après anar balhar ath pòrc. Tota era matièra grassa qu'èra dins era vaishèra, aquera aiga que la guardavan, que hasián a minjar ath pòrc après. E après, coma era aiga que la caliá anar cercar, qu'èra cara de l'anar cercar, que l'estauviavan. Cap coma ara, ara que auíem eth robinet e anàvam. Pr'amor es de Brolh, qu'i anauen? Toti. Ah non, a Brolh qu'avián era sua. Ah oui, oui. Aquò qu'èra era vòsta hont, aquò qu'èra era nòsta hont privada, qu'èra, que podiam díser qu'èra privada, que. Mès es autes fèrmas qu'avián era madeisha causa, eh? Qu'avián ua sorsa parelh, eh? E vesins aquitau qu'avián ua hont parelh, eh? Que n'i a que deuien hèr quilomèstres entà... Ah, absoludament. Que n'i a qu'anavan, qu'hasián quilomèstres anar poder aver ua sorsa bona coma aquò, que hasián quilomèstres anar i anar. Ah oui, e perque non avián, pas que n'avián cap en çò sieu. Notament ara Escura, aquiu, que conequi gents que hasián 2 quilomèstres pòden anar cercar aiga, anar béver. Que me sembla que Fernand Verger, Fernand Verger, òc, e qu'èra luenh, eth. Ò. Eth que hè quilomèstres, en anar a l'escòla tanben, eh. E ivèrn, quand i aviá 50 centimèstres de nèu, ací, mia pair que partiá eth maitin, avant de partir a l'escòla, que preniá la pala aquiu, que i aviá 50 centimèstres de nèu. Que hasiá eth camin, qu'avètz sèt aquí tau, que devarava en vilatge. E hasiá un petit caminòt, e a la largor de la pala, just entà poder passar, eh. Ara, on ei cap parelh. Mès, bon, en aquera epòca que nevava. Alavetz eth maitin, avant de partir a l'escòla, allez, que caliá hèr eth caminòt. E las tèrras a l'entorn de casa vòsta, quin s'apèran? Quand... Ah, aquí que i a plusieurs noms, aquiu. Aquò, sai cap çò d'on ven, que, mès principalament, coma en faça, en faça aquiu que i a un repast que s'apèra la Tèrra Roja. Perqué? Parce que dijòus, quand se laurava, era tèrra qu'ei roja, qu'i a bauxita laguens. Que per aquò qu'apèran la Tèrra Roja. Après, certanas pèças aquiu que s'aprochavan dera maison, qu'èra oliu. Après, darrèr, qu'aperavan eth prat de darrèr. E totis aqueri noms de camps que son estadi balhats atau, e prat dera hont, puisque i èra hont, que s'aperava prat dera hont. E prat deth carrèr, perqué? Parce que i aviá ua pujada, e que s'aperava prat deth carrèr. Totis aqueri noms que venguen un pòc atau, que... Qu'èran cultivadas eras tèrras a l'entorn d'ací? E la plupart deth terren que l'è a torn dera fèrma, aquí, oui. Bon, i a quauqua parcèla que son prengudas, quauqui vesin que i a, mès a l'epòca que mos aviam, que aviam hèt jo un cambi, anava aver totis es terrens a peu près avientis, a non pas èster melanjats es uns as autis. Parce que a l'epòca que i aviá, quand hasián eth partatge, que balhavan un tròç de tèrra en cada familha. Alavetz, si i aviá tres familhas, qu'èra copat en tres. Non. Alavetz que i aviá petitas parcèlas. Tot aquò ara qu'ei estat planit, tot aquò que. E qui semiava ací? E ací que hasián de tot a l'epòca. Que hasián blat, que hasián milhòc, e las trujas, bien sûr, entà poder minjar, parce que a l'epòca de mon pair e de la grana mair, crompavan cap gran causa, que visquián un pòc en circuit fermé. Que crompavan un pòc d'òli, un pòc de sucre, e per çò d'aute que s'ac fasián vénguer. Qu'avián oelhas, qu'avián lapins, gariòs, tot çò qu'èran pòt trobar dens ua fèrma, e que visquián d'aquò, e bien sûr eth pòrc, eh? Pòrc qu'èra important, eh? Qu'èra la noiritura de l'annada, eth pòrc. Alavetz, tot qu'èra tuat sus plaça, tot qu'èra preparat, eras hemnas que preparavan tot aquò, ara sau o en consèrva, que devolhavan de poder conservar tota aquera vianda. Bien sûr, es cambajons, es tripons, era saucissa, tot aquò qu'èra preparat coma se hè encara, eh. Non. Ah oui, oui. Era mia patrona ac hè encara. Qu'ac hè encara? Mès c'est-à-dire qu'avem un gendre qu'ei caçaire. Alavetz qu'amena fòrça vianda. Oh. Senglar, cèrf, bicha e companhia, tot aquò. Alavetz tota aquera vianda, a printemps, quand era caça ei acabada, que pren tota aquera vianda, que ajustam un pòc de vianda de pòrc, e que hèm coma s'èra pòrc, eh. Mès que bon, eh, que bon, eh, patè de senglar, barrejat damb pòrc, o mèma saucissa, e es tripons tanben, eh. E qu'an ensajat mèma de hèr secar un cambajon. De senglar? De senglar, òc. Ah, òc. E alavetz? E alavetz qu'ei autan bon coma cambajon d'un pòrc, eh. Solament qu'ei mei magre. Òc. I a cap eth gras, eh. E òc. E òc. Mès qu'ei autan bon coma çò d'aute. Mès lo que hè encara, que prepara encara aquera vianda. E di que s'ac hèn un còp per an. O patèus, o tripons, o saucissa, preparat coma abans. Parce que ara, que tu tuas un pòrc, tuas un pòrc, a l'epòca tuavan un pòrc de 100 quilòs. Que molessèn en aquesta epòca d'un pòrc de 100 quilòs. Avec ua marge de gras de 8 o 10 centimètres, que molessèn, qu'apodrigavan. E nòstas filhas que tiravan eth grais de tripon a l'epòca, alavetz, imagina-te, grais se minjava cap. Alavetz, engraishavam eth cap. Non pelàvetz pas après. Podiam tuar eth cap. Ah oui. Òc. E après, que batíetz tanben, que'm disi. Ah oui, si que hasiam quand même, a l'epòca que hasiam de 2 a 3 ectaras de blat. E alavetz que era batusa que passava, quand era batusa passava, ací que n'aviá un dia bàter. Començava en maitin d'ora e quand acabàvam era net qu'èra dejà bien, que n'i aviá au mens un dia de batusa. E las autras fèrmas èran a peu près tanben, e blat que servissiá a l'epòca, acitau, era mia mair que hasiá eth pan. Qu'aviam un forn. Alavetz que hasiá eth pan cada 15 dias, 3 setmanas maximum. Alavetz que aqueth blat qu'o caliá prénguer e portà'u ara mòla. E qu'èra reglementat, aquò. Entà poder portar eth blat ara mòla, que caliá un laissez-passer, un dret d'anar mòler, e que caliá respectar eras oras. Caliá tant de temps en anar, qu'anava mòler a Castelnau. Caliá tant de temps en anar a Castelnau, tant de temps en anar tornar. E servici des fròdas se vos casián dessús, se n'èras pas dins eth delai, vos cercavan istoèras, eh. E alavetz, après, que hasián eth pan. Qu'aviam un forn aquiu, e que hasián, era mia mair que hasiá pans que hasián a peu près 30 centimètres, coma de gròssi pans. E que durava 15 dias, 3 setmanas, aqueri, que hasiá sèt o ueit. Tot còp. Après que hasiá quauqua fogassa o quauqua machin coma aquò. E pres crostadas, quand hasiá, òme, e forn, quand eth forn èra caud, tot que i passava, que. Tot çò qu'avián que preparavan a l'avança, e après que i passavan. Que hèuen quauquarren entà saber s'èra pro caud? Quin que vos dise, se botauen, per exemple, ua petita còca entà saber s'èra pro caud? Ah, entà saber s'èra, oui, entà saber s'èra pro caud, que botavan un taston, qu'aperavan aquò. E hasián ua petita bòla de pan, coma aquò, e vesián s'èra tròp caud o se non èra pro. E en foncion d'aquò, mès, maugrat aquò, qu'o survelhavan quand même, parce que si jamès èra tròp caud, o deishavan hèr un pòc, e deishar baishar un pòc era calor, e après que botavan eth pan après. E a partir d'aquiu, qu'o survelhavan, entà véser se brunlava o pas, que ja i tenguián eth uelh, eh. E quand hasián aquò, que podián fèr autra causa. E entà lheuame, quin se passava? Ah, aquò qu'èra era principala de causa, era mèch, que servissiá entà tuar pòrc, dins aquera mèch que preparavan era pasta. E aquò qu'èra un trabalh, surtot que caliá braçar a man. E aquò qu'èra un trabalh, e las hemnas, qu'èra las hemnas principalament que hasián aquò. E preparar era pasta, que la caliá deishar levar, e quand èra prèsta, alavetz que començavan de preparar de preparar es pas, qu'ac botavan dins un paèr, e que i aviá, que l'apelavan aquò, un cabeçau, e que botavan era pasta aquí daguens, deishar-la levar, abrigada, a caud, deishar-la levar, parce que dins era pèça on i aviá eth forn, que i aviá calor, puisque l'avián hèt cauhar e que i aviá calor, e alavetz eth pan que levava aquí. E quand èra pro levat, allez, hòp, que l'enfornavan e après lo caliá survelhar, jo qu'èra coccion finida, qué. Se s'ac podián prestar eth levame de d'un as autes? Aquò que s'ac guardavan, oui. E de un as autes ja s'hasián passar eth levame, que venguián cercar, e se demora un pòc de levame, que se venguián cercar un pòc, e anar poder continuar. Aquò qu'èra un còp eths uns, un còp eths auti, bon, mès cadun ja s'ac guardava quand même. E la fogaça qu'èra tostemps salada o sucrada de còps? Ah non, non, naturèla, ah non, non, i botavan arren. Era fogaça, qu'i fotián un còp de cotèth, anar hèr eras oberturas, coma eras fogaças que pòs trobar ara actualament, eh. Eras mèmas, eh. Si, daus còps, era grana mair que i botava pomo, ua pomo, ua trancha de pomo daguens. E après, a la fin, quand avián tirat eth pan, tot aquò, que prenguiá un platèu en hèr e que hasiá còser eras pomos. Es pomos cuetas a forn. I botavan un pòc de sucre après, quand avián cosut, que i botavan un pòc de sucre, e aquí, après, qu'èra bon, aquò, eh. Qu'èran caramelizadas un pòc, qué. Quin las aperatz, las pomos cuetas? Es capons. Oh. Èra un capons, aquò. E pr'amor pomèrs que n'i auie? Pomèrs aciu, a ua epòca que n'i aviá mei de 100. Qu'èran gafets e mieu pair qu'amassava 11 tonas de pomos per an. E que le venián, que le venián, qu'i aviá un aute vesin tanben, qu'aviá un vergèr coma aquò, e ves qu'i aviá un, quin apelavan aquò, un tipe que veniá a Sent Gironç aquiu, un frutèr, e quand aviá hèt eth marcat de Sent Gironç, que tornava pujar damb eth camion, que veniá cargar eth camion aciu, que se'n tornava damb 11 tonas de pomos, amassadas a la man. E ara jo que n'è guardat, a peu près, ua cinquantena d'aqueles pomèrs, que les è regenerats un pòc, parce que n'i a qu'èran vielhs, e n'i a encara un qu'è grefat aquitau d'après era guèrra, e qui hè encara pomos. Mès enguan o l'an que ven ja va caler copar, ja se'n va, ara. Mès qu'amassi totjorn pomos. E de quin òrdre son es pomèrs? Alavetz, pomèrs, que i a quauqua vielha varietats. E après, a l'epòca, quand veniam aquera, quand mieu pair veniá aqueras pomos, qu'èra reneta anglesa. Ua gròssa poma que veniá, bon, qu'èra bon. Mès aqueras ja las è guardadas quand même. Mès après, quand era Golden es arribada sus eth marcat, aquera poma s'es quand même venuda. Alavetz qu'avián arrestat d'amassar pomos, i veniá cap mès, n'èra cap era pena, qué. E alavetz, en aqueth moment, que comencè a grefar Goldens. Alavetz qu'è grefat dus o tres pomèrs Golden. Alavetz çò qu'anava balhar, aquò. E finalament, ja produisen quand même, qué. Mès bon, non i portam cap era atencion que hèn coma es frutèrs, que caliá talhar, que caliá tretar, e ainsi de suite. Nosautis ací tretam cap arren. Qu'amassam eras pomos senhar, l'an passat n'i avec, n'avem amassat cap, enguan meilèu n'i aurà. Mès après aqueras pomos, que n'amassi quand même ara man, a peu près 2 tonas. Anar las conservar, e l'ivèrn, n'en podem minjar l'ivèrn. Eth rèsto, que hèu un pressoèr e que hèu jus de poma. E que las boti en botelhas. E qu'ac atau que podem conservar eth jus de poma, que vam anar cercar un pòt e que la vam tastar. E alavetz qu'è fabricat un aparelh entà poder conservar aqueth jus de poma. Autrament, a cap de dus o tres dias que fermenta, e après qu'ei fotut. O pòs cap mès consumar. Alavetz que'u cau botar en barricas, deishà'u fermentar, e après, distillar en calvar, qué. E çò qu'ei eth vòste aparelh entà... Alavetz qu'èi hèt un aparelh que s'apèra un pasteurizator, entà poder cauhar aqueth jus de poma a 75 degrès. Alavetz qu'ei un aparelh, lo poderam véser se voletz après, qu'ei un aparelh que i a un reservoèr, e après que i a un serpentin que passa dins un bac on l'aiga ei cauhada, e que cau que eth jus quand sòrta, que cau que sòrta a 75 degrès. E alavetz que boti en botelhas, barrar era botelha e qu'ei finit. E atau que pòdi conservar eras botelhas 10 ans se cau. Parce que qu'èi hèt aqueth aparelh en 2002. E despí 2002 que guardi sièis botelhas cada an. Entà poder véser era conservacion en quin se pòrta. E que vau portar ua botelha de 2002 e ua de 2017, vas cap díser era diferença. Un còp qu'ei plan barrat, finit. Sense conservator, sense colorant. Naturèl. Ouais, e que se consèrva. Eh oui. Ara, eth inconvenient que i a per rapòrt a que l'òm tròba deus còps dins eth comèrce, jo, ath fons dera botelha que i a un petit fons. Mès aqueth de pòt que i a, qu'ei bon, que's pòt béver se l'òm vòu. Mès a la limita, encara que decantar era botelha, e voilà. Mès qu'ei pulpa de poma, n'ei cap nocif, que pòt béver. Naturau. E cidre que'n hèn tanben? Non. Non. Cidre qu'ei dificil a hèr, cidre. D'abòrd que cau saber çò que l'òm vòu hèr coma cidre, se l'òm vòu hèr cidre brut, cidre doç o cidre moyen, quoi, e que, alavetz en aqueth moment, ja ei aparelh, qu'o pòdi hèr, qu'ac pòdi hèr, se vòli, mès qu'i a talament de trabalh, que cau dejà pesar eth moment on, se l'òm vòu hèr de cidre brut, pesar eth moment on i a mei d'alcoòl que de sucre, qu'i a un aparelh exprès. Après, en la mise en, d'abòrd que cau botar dins un fut en boès, que cau trebasar dus o tres còps, en tirar eth de pòt, entà que sia clar après. E après, en la mise en botelha, que cau engueitar era lia, que cau engueitar que i aja cap vent, e ceci e cela. Alavetz qu'i a tròp de paramèstres a hèr, aquò qu'ac èi abandonat. Mès avant, eth mieu pair que hasiá, eh. E eth que hèva cas a tot aquò, era lua, eth vent. Ah oui, aquò qu'èra important. Mès après, çò qu'i aviá de mès important, que caliá aver un local on era diferéncia de temperatura que non botge tròp. Que conegui un tipe aquí ath dessús de Sèish, que'n hè, alavetz qu'a era maison qu'ei completament enterrada, e que bota eras botilhas aquí dejós. Mès aquí que veiós, que ve veiós de cidre de bon, eh. Mès hèt dins eras nòrmas, eh. E era lua, coma deu èster era lua, tà poder hèr coma cau? Ah, alavetz que cau, era lua que devare. Coma entà tot, coma en lòc de causas, que cau que, coma entà copar boès, era vielha lua, o era lua que devara, o la lua, après era plena lua, quoi, se l'òm vòu. Mès aquò tanben, bon, que n'i a un lòc que non aguanta cap. Mès aquí, se non, aqueste tipe de Sèish aquí, que diguec, se non guaitas aquò, non vas cap reussir, eh. E eth vent, perqué? Eth vent, surtot eth vent d'autan. Eth vent d'autan que jòga un gròs ròtle. Alavetz, coma se hè un pòc ara tardor, aquò, ath mes d'octobre, novembre, e en aqueth moment qu'avem fòrça vent d'autan. E en aqueth moment non pòs cap botar en botelha, se ditz. D'abòrd, se vas sus internet, ja veiràs que'n parlan, e veiràs era dificultat que i a a botar a punt. Que per aquò, aquò, c'est-à-dire, avant qu'èran obligats. de respectar aquò. N'avián cap d'autres moiens. Qu'o guardavan o en botelhas o en barrica. Mès jo qu'è avut l'oportunitat de hèr aqueth aparelh, anau poder guardar naturèl sense alcoòl, que. Aquí que l'òm va draubir la botelha ara, que coma se venguiá d'obèr, qu'a practicament eth mème gost. Sauf que qu'avem arrestat era fermentacion. Eth fèt de cauhar eth jus a 75 degrès, qu'arrèsta era fermentacion. Parce que se arrèsta pas era fermentacion, jo qu'ac ensajat, que pòi botar en ua botelha de champanha, estacar amb un fil de fèrre eth bochon, o eth bochon que sauta, o eth cuu de la botelha, eh. Ah, bon. Ah, non, e pòt que demorar, eh. A la fermentacion, ren non resista, eh. Ah, oui, oui. Mès aquò, bon, qu'ac reutilizi encara. Oh. Cada an que hèu un pòt de jus de poma. E prunèrs que n'i a ací? Oui, que n'avem quauqu'un, mès bon, pas coma abans. E après que cau díser que es alcoòl que tiram d'aqueras pruas, coma de calvada, d'ailleurs, que non la podem utilizar. Que n'èm a 100 litres d'aigardent, que màger. Estocar aquí, ben, non podem hèr arren. Çò que hè que non destillam cap guaireben mès. Pr'amor aigardent que se'n hadia d'autis còps. Oh, papai! Oui, mès autis còps que se'n beviá. Autis còps que se'n beviá. Que i aviá, ací que i aviá, en vilatge baish, quand tuavan eth pòrc acitau, que venguián, e era net, parce que tuavan eth pòrc eth maitin, anavan vier que hasián un bon repèish, e près de la vrespada, qu'anavan copar un pòc de lenha. E près de la net, bien sûr, que tornavan hèr un bon repèish. E après eth repèish, jogavan aras cartas. E alavetz que s'i botavan quate d'un costat e quate deth aute aquiu. E cada un qu'aviá sa botelha, que mès i a quate aquiu que se'n partián era botelha èra voida, eh. Oh. E que partián dret es tipes, eh. Que n'avián era abituda de la béver. Oh. Qu'avián hèt era guèrra, eh, aqueris. Ah, un litre cada un, que? Ah, bien mès. Pas un litre cada un, mès miei litre n'i a, les se bevián, eh. E 55 degrès, eh. Enfin, 55, 50 degrès, que. Parce que quand on la hè, quand on la hè 50, 55, en deredant un pòc que pèrd, que tomba a 50. E es aiguardentaires, d'on arribava? E ací qu'aviam ua aiguardentaira, qu'èra de Rimont, aquiu. Qu'èra de Pla del Lac a Rimont, Vergés o coneguiá en aqueth moment, qu'èran, que venián de Massatge, qu'èra de Lobet, Lobet. Lobet, toti dus, pair e era mair, qu'avián un alambic a l'epòca, e n'avián un cada un, e que partián surtot sul costat de Bordèus, anar destillar la brenha, alà. E après que se'n tornavan aciu, e que hasián eth coenh acitau. E nosautes qu'anàvam en çò sieu, qu'anàvam a Comolongo, alà, o mème qu'èra vengut acitau, en aqueth petit riu aquitau, qu'èra vengut aquitau, que venguiá aquiu. E totis que venguián en aqueth endret. E après qu'èra eth sieu hilh, eth sieu hilh que prenguec era relèva, e eth sieu hilh e eth sieu gendre. E eris que continuèren après. E ara que son mòrts toti dus. E ara qu'avem, que n'avem un de Ribèra Nerd que ven. Que ven que, daus còps mos cau anar guaireben a Sent Gironç anar destillar, parce que li desplaça cap tròp. Coma non i a materièl coma abans. Abans que passava guaireben 8 dias ací en baish en vilatge. Eth destillator, de toti qu'avián pruas, e ceci, e cela. E ara, d'abòrd i a cap mei de noms. Abans qu'i aviá un nom, qu'aviá una autorizacion de aigardent. Ara i a cap mei de noms, alavetz es tipes o hèn cap mès. E après, bon, podem cap mei béver coma abans. Parce que ara, abans que partián a pè, que partián, mème qu'estramunquen un pòc, arribavan quand même. Ara s'estramunquen damb era voatura, qu'assuro qu'arribes. Que i auie gents qu'èran alcoolics tanben? Pas era mèja aigardent. E dab vin, per exemple? Que vau citar un cas. Eth filh, justament, d'aqueth Lobet aquí que parlàvem après, qu'èra aigardentaire, qu'aviá aigardent en çò sieu, coma ne podiam trobar en totas eras maisons abans. E ben, ara fin, a lòc de béver aigardent, que beviá guignolet. Sabes çò qu'ei guignolet? Que n'ai entenut a parlar, mès aquí... Ah, hè véser era botelha. Que vau a béver, eh? Que vau a béver. E ben, que beviá aquò. A lòc de béver aigardent, que n'aviá plen era cava d'aigardent, quand se moric que trobèren plen de botelhas de guignolet en çò sieu. Qu'èra mès, n'èra cap tan fòrt, mei gostós, qu'aviá un pòc de gust de cerisa. E que beviá aquò. Anar díser que n'i a que disen, non, que's pintó parce qu'a aigardent, n'èra cap eth cas. Coma aquò, eth que n'aviá tant e plus, coma pertot, se'n volem béver aigardent, mès non se'n beviá cap ath delà. Tè, ara, se podem parlar de la guèrra a Rimont, çò que s'i passèc. Ah, e aquò ja vo'n pòdi parlar un pòc de çò que sabi. Aquò que m'a estat recontat per era grana mair e mieu pair e era mieu mair. C'est-à-dire qu'èra eth dia que non me'n brembo ara. Quand era colona d'Alemands passèc a Sent Gironç, a Sent Gironç que i avec quauqua escarmocha, que i avec acrochatges, tot aquò. E après, aquera colona que pugèc. E qu'estèrem avertits que i aviá espanhòus aciu, qu'èran refugiats dera Espanha, dera guèrra de Franco, e que vivián ací aquestis espanhòus. E que eri que mos avertiren, qu'avertiren tot eth vilatge, totes eras fèrmas per aquiu, qu'era colona alemanda que pujava, de prénguer eth bestiar e de sauvar. E alavetz que sauvèren, e mieu pair que pugèc per amont, pera montanha, que's prenguec eth bestiar e que pugèc per amont. E era grana mair que demorèc aciu, i volec eth sauvar era, que demorèc aciu. Que diguec, s'arribarà, qu'arribarà. E alavetz es Alemands que pugèren a Rimont. E a mieja còsta de Rimont, qu'estèren arrestats. Es que i aviá un fusilh mitrailleur qu'èra postat a Castilhon, qu'èra colina que i a aquí, a dreta en pujant. Alavetz que tirèren sus era prumèra voatura que pugèc, qu'èra ua jeep en tèsta de convoi, que tuèren eth chauffeur. Eth chauffeur qu'estèc un francés. E alavetz era colona que s'arrestèc, e qu'avián vist d'on venguiá eth tir, e alavetz que heren, que desploièren coma aquò tot ath torn, entà poder englobar aqueris tirurs. E aqueris tirurs, quand viren que es Alemands que desploiavan, que se n'anèren, que devarèren cap a Comolon, que s'escapèren, e que tornèren pujar ath maquís dera Croseta. E après, es Alemands qu'arribèren a Rimont, bien sûr, e aquiu que brutlèren Rimont. E eth mieu pair, qu'èra per amont, despús aquí naut, que vesiá totas eras maisons que s'alumavan, era ua après era autra, qué. E après, eth ser, que tornèren devarar damb eth bestiar, ara cajuda dera net, que tornèren devarar damb eth bestiar, que tornèren acitau. E après tota era net, eth maquís dera Croseta que devarèc, en renfòrt damb eth de Castèthnau, e tota era net que i aviá tiralhament, que tiravan a dreta e a gaucha, e que volèren ensajar de neutralizar aquera colona, qué. E après, finalament, eth maitin d'ora, es Alemands qu'abandonèren, que's cresián qu'avián ua gròssa fòrça en faça, alavetz que renderen. E après que se n'arrincavan es peus deth cap quand viren qu'avián ua detzenada de tipes en faça eri. Se van saber que n'èran cap tan nombrosi, qu'ara es avián esclatat. Solament que tiravan de pertot, tot le monde que tirava, e que s'arrestèc aquiu, entrant Castèthnau e Rimont, aquiu. Mès que brutlèren quand même una partida deth vilatge de Rimont. Quant de maisons brutlèren? Oh, exactament aquiu, vos ac pòdi cap díser. E ja i é mercat a Rimont aquiu. Que i auec mòrts, tanben, non? Ah oui, que i avec, qu'avián alinhat, en tuèren cap que ueit, que'm sembla. Que n'avián alinhat ua vintena contra un mur. E après que n'i a qu'estèren tuats un pòc involontàriament, parce que que's trobèren a on non calió, a maishant moment, qué. Mès après n'i avec d'autis, après, surtot que i avec es principali mòrts qu'estèren es resistents, qu'èra, quin s'aperava, eth senator, qu'èra senator de l'Arièja en aqueth moment, Lafont, Paul Lafont. E après, qu'avió eth seu amic, qu'èra Labro, eth doctor Labro, qu'èra un tobin. E qu'avián atrapat a Lafont, e Labro qu'ac sabec, qu'anèc véser çò qui se passava. E alavetz eth tanben qu'estèc prengut. E que les tuèren, a Labro qu'o tuèren a la linha dreta de Baliara e quitau, e a Lafont qu'o tuèren a Solidar e Bartos. N'a laissat parlar que les avián gonflats, les hèren sofrir, eh. Après, tot que s'arrestèc aquí. Gonflats? Ò, en aire, en aire. Les avián gonflats, n'a laissat parlar. Dideren cap jamès arren. Parce que es Alemands que volián saber eth maquis, tot aquò, on èra, e eri dideren cap jamès arren. Ah bon, es maquis de la Croseta, que n'èran pas tròp nombrosi, en fait. E non, non èran cap tròp nombrosi, qu'èran un pòc aidats per es espanhòus, que i aviá aqueles espanhòus qu'èran refugiats de la guèrra de Franco, e eri que coneguián un pòc era manubra, e qu'èran fòrt plan adujats. E après, aciu, que n'i aviá quauques qu'abitavan per ací, que eris que balhèren alèrta en prumèr, eh. Talèu que viren ara colona partir de Sent Gironç, allez, hòp, qu'anoncèren a totis eras fèrmas per aquí, allez, sauvatz-vos, es Alemands qu'arriban. Que eri que sauvèren ua bona partida de la populacion. E a Rimont que n'i a quauqui vielhs que demorèren aquiu. N'avián cap mès eth choix, que o morir dins eth fòc o hè's tuar, que. Que n'i a que voleren cap partir dera maison tanben, de Rimont. E que, d'abòrd, ja i vei, era sola partida, era sola partida que n'estèc cap brulada, qu'estèc çò qu'estèc parallèla ara glèisa, que demorèc quoi, que i a quate o cinc maisons aquí que brulèren cap. Après, tot eth aute, tot que cramèc, eh. En aqueth moment qu'èra triste, que i a quauque fòto de Rimont qu'an estat brulats, uf. Après que devec èster un traumatisme entàs abitants deth vilatge que... E oui, oui. Mès òme, jo tot aquò non è cap viscut, alavetz pòdi cap plan parlar d'aquò. Que'n parlavan d'aquò, las gents, o? Parlavan cap tròp de tot aquò. Parce que qu'èra un traumatisme entà eris e non parlavan cap. D'uns còps, bon, que s'escapava quauqua conversacion de çò que'n podiam aver, mès se'n parlavan cap, parce que qu'èran requisicionats, que venguián cercar ua bèstia a tau endret, ua bèstia a tal endroit, a tau endret tà anar poder minjar. E alavetz podiam cap díser gran causa, eh. Qu'èra ua cobèrta aquí e non podie díser arren. E eth vòste pair, eth qu'èra estat presoèr, e après quand se'n tornèc ací, qu'arribèc aquò? E voilà. E ò, eth qu'aviá dejà viscut çò que s'i passava alà, e quand vic çò qu'arribava aciu, que sauvèc, que voliá cap demorar. Parce que voliá cap tornar partir prisonièr o un truc coma aquò, eh. E eth, çò que pensaue deths Alemands? Uf, eri non pensavan cap bien, eh. Parce que çò qu'avián sofrit alà, non pensavan cap bien, non ne caliá cap parlar, eh. Es Alemands, entà eri qu'èra quauquarren de, En parlavan cap, en parlavan cap parce que n'èran traumatizats. Era hame, e freg, alà e tot, qu'avián viscut tot aquò, eris. Qu'èra estat mautractat aquiu, en Alemanha. E eth encara non estèc cap tròp mau plaçat. Amb eth sieu copin qu'aviá de Sentenha e tau, mieu pair qu'èra dins ua entrepresa que descargavan eth vagon de las truhas, botava dins es camions. Alavetz qu'avián era possibilitat de's poder botar quauqua truha ena pòcha, ena poder minjar era net. Eth sieu copin que trebalhava dins ua usina de Solex. E alavetz que podián fabricar marmitas, un truc coma aquò, e alavetz, era net quand se retrobavan, que prenguián era marmita, que hasián causa eras truhas. Parce que les sarravan, eh, e i balhavan cap tròp a minjar, eh. Caliá trebalhar, mès minjar, minjavan cap tròp. D'après eth pòc que n'avem sabut, que. E on lotjavan coma un... E lotjar encara non èran cap tròp mau lotjats, qu'avián casernaments, un pòc coma eth barracament qu'aviam acitau a Rimont, ara epòca, eh. Qu'abans dera reconstruccion, a Rimont tanben qu'aviam era gent que venguián de barracaments, eh. Truc en boès e plan bèth. E eris que s'encontrèren aquiu, alavetz, eth vòste pair de Sentenh, que s'encontrèren en... Que rencontrèren presonièrs en Alemanha. Que's trobèren un dera region de Caen, qu'avián guardat relacions, e eth de Sentenh, e eth acitau, e dus qu'èran de Rimont. Un Dat, Joseph Dat, qu'èran de Rimont tanben, qu'èran ensemble. Parce que normalament, eth mieu pair n'auia cap dut èster presonièr, parce que qu'èra brancardièr. Mès maugrat aquò, qu'o prengueren quand même e que l'embarquèren. E on èra aquò que s'èra hèt? Ara, on se passèc aquò, non me brembarai, non me brembarai cap, aquò. Ah, qu'estèren presi toti ensemble, que non me brembo on s'èra, de costat de, ai, en quin s'apèra? Que i aviá un casernament alà. De Nimo, Nimo, de costat de Nimo, un truc que i aviá, oh, putain, la trobarè après. Oh. Qu'estèren prenguts aquiu. E pr'amor, justament, que parlauen, quand brutlèc ací, après, entà tornar lotjar era gent qu'auien perdut era sua maison, qui... E aquí, sabi cap son quin se passèc aquò. Sabi cap, après, me'n brembo cap, se'n parlava cap d'aquò, non se'n brembo cap de son quin hèn, e saberen casernaments, aqueri barracaments en boès, que i avec quand même un elan de solidaritat, que venguec d'on, non sabi, mès que pensi qu'aqueri barracaments qu'arribèren pro lèu a anar poder botar tot aqueth monde a cobèrt, que. Que las tornèren bastir, las maisons? E après, las maisons, e que i avec la reconstruccion, après, las maisons es tornèren bastir, totas, eh. Ah oui. D'abòrd, en i passant, ja i ve que totas las maisons navas, hètas en pèira. Ah oui, totas las maisons se tornèren a èster construitas, eh. Mès après, jo, aquiu qu'èra un pòc joen anar saber tot aquò, que. Non, pr'amor en quina annada ètz nescut? Ah, jo que son neishut ja après la guèrra. Son neishut en 45, jo. Oh. Alavetz pòdi cap saber gran causa, eh? E çò que sabi qu'ac avem entenut, que. E la persona que deviam véser aquí, qu'aviá 13 ans. 13 ans, e eth tanben, que vic, ara aquera epòca que vic, quand hasián, quand Rimont brutlèc, quand, mèma que s'èren pelejats, parce que s'èran avançadi de 1 o 2 quilomètres, sense díser ai sièvi, s'èren pelejats après. Qu'avián avançat ja a poder véser que, parce qu'èran dins un trauc. E ò, mès bon, quand òm ei joen, qu'ei atau. Coneish cap tròp eth dangèr. Non. E de la guèrra de 14, que n'i a d'ací qui èran partits? Ouais, ja n'i a qu'èran partits aciu, non me brembo cap ara exactament çò qu'i aviá, parce que, bon, non me brembo cap, aquò. Mès que n'i aviá a Vilatge Baish, que n'i aviá quate que n'an estadi blaçats. Un qu'aviá avut un esclat amb un braç, a braç dret, podiá cap minjar damb aqueth braç. Podiá cap portar eth culhèr a la gòrja. E er aute qu'avec es pès gelats, e es auti dus tanben qu'estèren blaçats. Que aqueris quate aquí qu'èran capables de béver era botelha d'aigardent d'aquí d'aut, eh. Aqueri qu'èran solidi, eh. Aquí que podiam parlar, eh. Mès non parlavan cap tanpòc. Nosauti qu'èram tròp joes e vielhs entà comprénguer. E après non parlavan cap. E nosauti qu'èram joes e pausavam cap questions. S'èra ara, ara benlhèu que siam mès interessats de saber au mens çò que s'i aviá passat, çò qu'aviam viscut e tot aquò. En aqueth moment èram cap interessats que m'a fets que... Tè, se, autament, ua auta question, se caçavan las gents entà las pèths, entà las pèths, entà pelharòt? Ah, si, oui, òme, a l'epòca, es caçaires que las amassavan, las pèths, mèmo aicí quand tuavan es lapins, las pèths de lapin que las guardavan. E après que i aviá eth pelhaire que passava. E tot eth ivèrn, e es mandras, e es taishons, tot aquò, totes aqueras vaginas, tot aquò, que se podián tuar, que guardavan eras pèths entà las poder véner. N'avèm pòc d'argent. Que i aviá caçaires, jo son cap caçaire, alavetz. Son cap interessat. Oh. E es taishons, se n'i a que'us tastavan, se n'i a que'n minjavan? Ah, alavetz, aquí que i a quauqua anecdòta dessús. Ací que n'avián, que n'anavan desterrar, qu'avián d'aqueri petiti cans a l'epòca, anar caçar es taishons. E alavetz eth can que rentrava dins era tuta, e après que caliá ensajar d'escatar era tuta, entà poder arrapar eth can e eth taishon. Parce que eth taishon que demorava ath fons, voliá cap sortir. Quand aviá eth can en faça, voliá cap sortir. E se non podiá passar, se eth can non podiá passar darrèr, eth taishon voliá cap sortir. Alavetz un còp que n'avián arrapat un viu, tot viu coma aquò. L'avián estacat amb un cable. E que l'avián amenat ací ath vilatge. Que l'avián estacat ath tirader de ua carreta. E ben que passava dejós eth tirader dera carreta, e dus tipes sus eth tirader podián cap fèr tocar eth vent de Petzòu, eh. Qu'èra rude, eh. E après ua annada que i aviá, te'n brembas deth Tonard, que n'aviá arrapat un, que i aviá nèu, que i aviá mès de 50 centimètres de nèu, qu'aviá ua granja aquí ath dessús, alavetz qu'anava balhar eras vacas eth maitin. Alavetz que pugèc, ueta que trobèc eth taishon, i aviá un petit reduit a cant dera granja, que trobèc eth taishon aquiu. Qu'arrapèc eth piach, sabes çò qu'ei un piach? Un piach qu'aviá quate dents coma aquò, anar fiens. O plantèc eth piach ací darrèr eth cap. Anà'u tuar, bien sûr. E après que l'amièc ací, qu'o hec devarar, cap abaish. Qu'èra gaireben mòrt, quand arribèc aciu. E quand arribèc aciu, que s'arrestèc, que mos aperèc, anar véser eth taishon. E que i èra eth mieu frair, amb eth pè coma aquò, que l'anèc tustar eth nas coma aquò. O qu'o claverèc eth solièr. N'èra cap mòrt encara. Urosament que podec tirar eth pè, o tocar eth cap. Prenguec aquera cauçura. Alavetz qu'èra vengut d'aquí naut, qu'aviá hèt guaireben un quilomèstre de barat, que tenava eth sang pertot, arriba aquiu que encara qu'o claverèc eth solièr. Qu'èra rude, aquò, eh? N'i a encara, eh? Pr'amor que'us caçavan entà la pèth. Oui. Ah, oui, oui. Tot qu'èra una rapècha, aquò, eh. O entà la grèisha tanben? Oh, non. Non, la grèisha non n'ai cap entenut parlar, qu'èra surtot de la pècha. Tota la pècha que n'avián, aqueles caçaires, totes gibèras, hasián qu'aquò. Quand ne sabián en quauque lòc, allez, e catar, tot, anar les estortinar, les poder aver. O mème un còp que n'i a un que s'i gausa fèr ensevelir, eh. Aviá hèt ua tranchada, e après aquò que se volèc, estió vente que s'i prenguec, estió vente. E se va èster abaishat en tren de catar, e que li podiá plegar aguens. Eh! Que n'i auie personatges atau a vilatge coma marginaus, se podem díder, o aumens originaus? Gents qu'èran a part. Oh non. Ací qu'èra principalament tot qu'èra gent qu'èran neishuts aquiu, oui, oui, qu'avián viscut aquiu, e que trebalhavan a la fèrma, e c'est tout. E que voi díser, gents qu'èran d'ací, mès qu'èran diferents quand même, qu'èran originaus, se podem díser. Oh non, oh non, non. Non, non, tot, aciu, que ua paraula, quand èra dita, qu'èra dita. Qu'èra ua signatura, aquò, era qu'i aviá ua confiança enter eras gents, d'abòrd que s'aidavan enter eris, quand i aviá ua corvada a hèr, a ramassar migròs o n'impòrta, que s'aidavan, e eths uns eths autes, e auent çò deths uns, gendarmas çò deths autes, e ainsi de suite. Qu'i aviá un acòrd, ua ententa que s'ei perduda ara, eh. Eras generacions que son passadas, tot aquò que s'ei aplanit. Ah oui. Mès a l'epòca, quand i aviá ua paraula dita, dita, eh. Ah oui. Podián cap tornar, eh, que, coma quand hasián eths afèrs de venta de bestiar o un truc coma aquò, que's trucavan era man, e ja fèr qu'èra hèt o n'èra cap hèt. Qu'èra acòrds atau. Ara non se podiá cap fèr parce que n'i a cap mès aqueth seriós que. Oui, que pòt trucar era man e puish après. E ben, res, que pòt fèr còp, que pòt tornar véner era bèstia parelh. Non, non, aquò qu'èra, a l'epòca qu'èra un bèth avantatge que i aviá. Era confiança qu'avián enter es gents. Vos qu'auetz sentit un cambiament de societat, se podem díder, entre, o de mentalitat, meslèu? Oui. Pro important, quand même, parce que jo qu'è conegut aqueth moment on aquera entraida èra importanta. Qu'èra rare, d'abòrd, era sola comunicacion qu'avián, qu'èra damb aqueras gents, amb es vesins, puisque qu'anàvam en çò de Jaú, e après, qu'arribava dens eth ivèrn, qu'anàvam velhar en çò de Jaú, en çò de Jaute, que parlavan era gent, qu'èra la sola façon de saber un pauc çò que se passava dins eth país. Parce que n'avián cap era television, n'avián cap quauque pòste ràdio que podián aver, quauqu'us. Mès en aqueth moment qu'èra surtot de parlar enter es uns e es autis. E aquò qu'èra quand même important. E après ací, que'm brembi ara epòca, eth mieu pair quand rentrèt dera guèrra, que copava es peusses, que hasiá coiffure. E alavetz qu'arribava ací, a ua epòca, guaireben cada net, qu'i aviá monde, Jaú o Jaute, que venguiá hèr copar eth peu. Çò que hè qu'avián tot lo temps ua discussion damb es vesins, plus o moins luenh, que i a gent que venguián quand même de plus luenh. E après qu'aviá ua autra causa, eth mieu pair qu'èra eth sol dins era region a saber hèr es picuras. Que hasiá eth infirmièr. A l'epòca que se parlava surtot d'aquera, quin s'aperava, fièvre aftosa, era aquera malautiá que balhavan eras oelhas. E alavetz que n'i a hòrt de personas qu'avián oelhas aciu. E que contactavan aquera malautiá. E alavetz cada net, que caliá que recebesse ua picura cada net. Alòrs, o que venguián, o qu'anava era picura en çò d'aqueras personas. Aquò que hè qu'avián ua relacion importanta damb es vesins. Mès après, tot aquò que venguc a ment a ment, a ment a ment, que se n'anèc, quand era mecanizacion comencèc d'arribar, es tractors, eras televisions, tot aquò, cada un que demorèc un pauc en çò sieu, que cada fèrma que venguiá a víver un pauc sense era aida de vesinatges, que per aquò, e après qu'a finit per disparéisher, que. Parce que ara, si tu as cap mei de pòrcs, e era batusa non i è cap mès, tot aquò, tot aquò qu'a disparut. Aquò que hè que n'avem cap mès era mèma relacion. Ja avem de bonas relacions damb es vesins, mès n'avem cap eras relacions qu'aviam abans. E pr'amor qu'èra tostemps en çò de d'un e de l'aute. Abans, qu'èra aquò. Qu'èran tostemps en çò de un, en çò de l'aute. Ara, cadun qu'a son tractor, cadun, se n'a un o dus, cadun que hè son trebalh, sense s'ocupar deth vesin, que plus lojar, quand cau anar a ajudar un vesin. Qu'anàvetz velhar en çò des vesins? E oui, e oui qu'anàvam velhar. Jo qu'èra jove dejà encara, e après, qu'anàvam velhar dins es vesins, daus còps que hasiam corvadas. E après, eras velhadas que hasiam paès. E mieu pair dejà que sabiá hèr paès, que n'i aviá d'auti, n'èra cap tot sol. E alavetz, qu'anàvam, qu'aturavam era matièra prumèra, e après, ua net en çò de un, qu'anàvam hèr paès e discos, e ceci e cela. E dus dias après, qu'anàvam a çò de l'aute. Alavetz, que çò que hè, qu'èram en tren d'anar velhar en çò de un, en çò de l'aute, o hèr paès, o non solés que velhar just entà poder parlar, que. E que s'i parlava de tot. E que parlàvam de tot e d'arren. De tot çò que s'i podiá passar, ben, qu'aprengui òste, que un tau, que s'a, i a avut tala causa, ceci, cela. Totas eras novèlas que sabiam atau. E après que circulavan, aqueras informacions que circulavan dels uns als autis. E vesin que t'ac disián a tu aué, e eth gendeman que veses eth aute, qu'ac disián ar aute. Que hasián circular es informacions. Ara tot aquò, ja n'i a que circulan quand même, eh. Bonas o dolentas. E condes o istoèras tanben, non? Ò, ja se ne'n condavan, mès nosauti qu'èram joes, en condavan cap tròp. Enter eris ja se'n condavan. Peguessas o... Eh? Peguessas o... Que condavan peguessas o causas arridentas, entà... Voilà, voilà. Causas entà arríser un pauc. Mès après que hasián, aquò qu'aviam tenut, qu'èra surtot la grana mair, que hasián velhadas a certans endrets on anavan cantar e dançar. E n'aviam cap era ocasion de poder anar era hèsta a tau endret, alavetz, e que balhavan, es joesi que balhavan rendez-vous, allez, deman ser que vam anar dançar a tau endret. E alavetz es joesi que s'amassavan aquiu a ua maison, n'impòrta, e aquí que cantavan e que dançavan. Qu'èra, deviá èster interessant quand même. E après qu'èra benlèu un moyen de comunicacion, anar poder véser es filhas, e ceci e cela, que caliá quand même poder s'aprochar, que. Non, pr'amor justament qu'èra es parents qu'èran, enfin, presents que ena hèsta, per exemple, de Rimont, quin se passava? E oui. Mès a la hèsta Rimont, nosauti èram joesi, bien sûr, mès bon, es parents que mos i amenavan quand même. Qu'èra ua ocasion excepcionèla de hèr era hèsta. Ací, quand même, qu'invitavan, que botavan es parents, alavetz ua annada, que i aviá familhas nombrosas, alavetz ua annada çò de un, ua annada çò de l'aute, e que i regropavan en familha, a poder hèr era hèsta, que. Tè, qu'i pensi, se pensatz que coma quauqu'un qu'a avut un parent qu'es morit, per exemple, qu'ei en dòu, se eth vilatge hoc en dòu pendent longtemps e qu'èra mau vist de s'amusar. Ah non, quauques annadas après. E eris, au contrari, ja, qu'ensajavan de s'amusar un maximum. Oh. Parce que n'avián cap plan ocasion, i disen. Bon, bien sûr, après, quand i aviá un dòu, un truc coma aquò, bon, passavan un an on respectavan eth mòrt, e en aqueth moment, bon, que s'anavan amusar alhurs, mès pendent un an, qu'acusavan eth dòu d'aquera persona. Mès après, s'avián era ocasion de s'amusar, que'n profitavan, eh. E coma nosautis, a ben, après. Tiò. Voilà. E se non balhavas a béver un pòc. E que lo van hèr tastar un pòc, aqueth jus de pomme, aqueth guignolet que vesi que n'an cap jamès, n'an cap tastat, que les van hèr tastar. Non, que va, que dejà begut. Eh, mès ja te'n vas tornar après, eh, quand même. Oui, oui. Coma aquò, jus de pomme que va. Ai, que, en çò de Christian que mos a... Non, non, e tu, i en a là du jus de pomme? Eh? Tu en as une bouteille au frais? Et on va lui faire, attends, on va lui faire goûter les deux. Lo an cap pintat, eh? Non, non. Attends, qu'est-ce que tu leur donnes comme verre? Ah, on va leur donner de cela pour celui-là. Autrement, que me van echicar, eh? Se non podem béver. Et on va commencer à, comment tu, donne-le, ah oui, celui-là. Non, l'autre aussi, il nous faut. Ça, c'est du naturel, ça. Bon, que van tastar aqueth fameux guignolet, sabes que... Un shinhau alavetz. E un shinhau a penas. A penas. Ua gorjada, eh. Oui, se cau poder tornar après. Mès non, mès aquò n'ei que fòrt, aquò. Oui, oui, en çò de Christian, dejà que mos a... Eh? Que disi, en çò de Christian que mos a recebut damb Ricard, alavetz. Ah, Ricard, que son pas tròp fòrts, jo. Ai, tasta aquò, vai véser se vòu aquò. Oh. Be van tastar, van tastar. Eh oui, oui. E a véser, oh, 15 degrés. Oh, capèste le diable, e a peu près coma bilhe. Ah, si, ouais. Ai, ara vòsta, eh. Ara vòsta. Van a la siesta après. En conduit. Non, non. Ah, qu'ei bon. Eh, quin ei aquò? Ah, qu'ei bon. Lo que n'ei ua botelha tota vielha, pas jamès, que a... Ah, qu'a jamès començat? Dempús, sai pas quand. Ah bon? En bevem pas mès, non, mès qu'ei bon, eh. Qu'ei bon, eh. E après que van tastar eth rèsto, eh. E que i avia un musicaire, justament, ara, quand hèm un bal, atau, que hèm a dançar en ua maison, i a un monde entà... Ouais, aquí tanben, quand dançavan, que cantavan, que bevián, e se cau minjar, minjar, e que i avia ua convivialitat. E aquò que se perdut un pòc. Ací, en vilatge, a tornar hèr quand même, que hèn era hèsta dei vesins. Alavetz, en aquera, que fèm a anar a Sent Joan. A Sent Joan, que hèm un hòc, a vilatge baish, aquiu, a la plaça. E après, sus era plaça, que botam es taulas e que hèm regropar toti es vesins. Alavetz, cadun qu'apòrta quicòm a minjar e a béver, e après que minjam toti ensemble aquí tau. Que mos rassemblam un còp per an, quand même, ouais. E ja pas mau, eh. Mès après, cau saber ací, ath vilatge, avant que hasiam era hèsta, que i a d'aquò 25 ans, au mens. Qu'estèren tres deth vilatge, dus vesins e jo, un dia que decidèren, ara que mos cau era hèsta a Brolh. Normalament era hèsta que s'hasia a Rimont. Alavetz que mos cau era hèsta a Brolh. Allez, comencèrem aquò la prumèra annada. Èren venguts orquèstre, tot aquò, ua bebeta, bien sûr. o èm a hèr qu'i avem monde. E après, men a men, cada an, que hèm era annada, après que comencèrem de hèr un repèsh en Mongetado. E après qu'aviam trobat era tecnica de hèr eras crostadas a forn, cauhadas a boès. Qu'èram arribadi a hèr jusqu'a 150 crostadas en ara hèsta. E tot que venia. Era gent, que i a gent que non mos comandavan guaireben dua annada abans. Se m'an voler hèr, que n'auem podut fèr mès, mès qu'i a trebalh. Alavetz, aquò qu'èra principalament eras hemnas que hasián aquò. E après, que durèc aquò ua quinzeada d'ans, a peu près. Pendent 15 ans que hérem era hèsta. E après, que comencèrem a mos fatigar, que cercàvam quauqu'un a mos reprénguer, e après, finalament, que i a ua equipa de joesi que reprengueren aquiu, e après que s'arrestèc, que i a un an o dus, a peu près. E ara, de còp, anam mos poder regropar e ben que hèm era hèsta de vesins. Qu'ei plan. Ah oui, oui, oui. Qu'ei ua manièra de mos poder véser, de poder discutar un pòc, parce que daus còps nosauti tanben que pujam en voatura, pujar, devarar, bonjour, en quin va? Mès n'avem cap totjorn l'ocasion de discutar. E après, que i a gent que trabalhan, son cap aquí dins eth dia. E en aquesta epòca, que rentran, que neges, e nosauti gent d'aguens. Voilà. Tè, que pensi a quauquarren qui diferent, mès qui pensaui tot ara, alavetz. Se i a praubes d'autis còps que passavan entà demandar era caritat, per exemple? Ò, en aqueth moment ja en passava. Mès qu'èran plan recebuts, mès dison qu'era gent ací n'èran cap plan riches, alavetz, e i mendiants que les deishavan passar, eh. O que les balhavan ua dotzena de ueus, un truc coma aquò, en aqueth moment, a se'n poder desbarrassar, que. Qu'èran tostemps es madeishis, bilhèu. Pardon? Qu'èran tostemps es mèmes, bilhèu, que passavan. Uf, aquò, non brembo tròp, aquò, eh. Oui, qu'èra dejà, bilhèu, petit, quand passavan. Que remonte quand même a Montesquiu que m'a didec aquò, que i auie tostemps un couple, un couple, mès qu'èra un frair e ua sòr, que passavan a casa sua a l'escura, que me sembla. E ò, que devián aver, bilhèu que devián aver sectors, e devián saber on anavan, e o la gent on les balhavan quauquarren, bilhèu que i anavan mès soent que... Mès ací non me'n brembo tròp, non plan d'aquò, ves. Près, coma hè mei de res acitau. E dubís que n'i passavan tanben? E? Dubís, que, coma díder, tà díder l'avenir, que la... Ací, ara... Que sabe que n'i a que passa, ò. E çò que passa que es Temoins de Jehovà que venguen pro soent. Jo, ara. Mès abans en passava un monde atau tà hèr, díder, la bona aventura o díder... Non, pas tròp, ací, ò. Non, non. Oui, bon, mès les gents que les coneguián, que n'avián cap, qu'avián d'autes causas a hèr que d'escotar aquera gent, sabes? Parce que eri çò que les interessava que de hèr es afèrs e eth trebalh. Escotar aqueras bonas paraulas les raportava cap gran causa. Coma es Temoins de Jehovà, que parelh, eh. E vau racontar un còp que cargàvam era èrba, e près que posèvam acitau, e me tractura dejà, eh. Portàvam era èrba acitau, e près, just qu'arribèc ua voatura darrèr jo. Alavetz que m'arrestè, e que li demandè çò que volia aqueth òme. Qu'o coneguiá en plus. De vista qu'o coneguiá, qu'èra de Sent Giron. E alavetz que'm disiá que se lo podiá acordar 10 minutas anar líger ua partida der Evangèli. Alavetz que'u disí, er Evangèli, se vòs, que vam descargar ua carreta d'èrba e quitau, e en mème temps que'n poderam parlar. Qu'a benlèu comprés. Se'n tornèc, eh. Vengue prechar la bona paraula, mès adujat a hèr quauquarren, non, es pèrder temps, ò. As comprés? Non. Bon, vinham tà aquò, ara que vam tastar aquò, eh. N'ei cap era mèma causa, eh. Aquò qu'ei ua mistura que jo qu'è hèt. Qu'ei tot bio aquò, eh, que pòs tastar. Que me'n vòli botar un chic. E que'm vai díser d'on qu'ei hèt, te'n boti cap tròp. E que'm vai díser d'on qu'ei hèt aquò. Allez, tasta aquò. Que i a pomas dejà, aquò, segur. A veire, ara trobatz. E après? Amb qué? Qué i a damb era poma? I a cap pera o trobar, non? Jus de poma, ò. Coma aqueth. Un pauc ameliorat. Ò. Francament. I a pomas, e après? Que i a? Non, sabi pas. Ò, que i a fòrça, que i a gent que disen que i a pruòr, que i a ceci, que i a cela. Irange, blanc e negre. I a cap arren. Un pòc d'aigardent, un pòc de sucre. E qu'apèran aquò, n'ei cap mercats, ratafia. Ah, qu'ei aquò. Alavetz que pòt fèr a basa de vin, a basa de machin, qu'ei ratafia. Mès que jo qu'è hèt aquò. Oè, qu'ei a penas eth degrè de vin, eh. Ò, jo que m'ac haré arrestar. Ah, oè, oè. E alavetz, soi en danger aquí, oè. Coma m'an balhat aqueste, non va cap fèr virar cap, eh. Aqueste qu'ei naturèl, eh. Se non condusia pas, que... Eh? Que la voitura, que... E la voitura, eh. La California tirotèssa, que... Eh, bon, qu'è bevut dus Ricards en çò de Christian, dejà. Mès, ouais, mès aquò que passa, aquò que passa, ara, oui. Oui, oui. Aquò que passa, eh. Oh, espèri. Tasta aqueth, tasta aqueth, eh. Oh, non, pas fòrt, aquò. Eh. A ua epòca, quand anàvem en montanha, a mè la bèla sòr que mo'n beviam un veire coma aquò cada un. Quand tornàvem, a balhar un pòc de... E aqueth en quin le tròbas? Eth chuc? Ah, qu'ei bon, eh? Aquò qu'ei naturèl. Aquí i a cap arren. Ni sucre ni arren. Ah, ò. Jus de poma. Mès qu'ei bon. Ah oui, i a pas sucre. E òme. E çò que venen dins eth comèrce, que m'as trobat coma aquò, eh, dins eth comèrce. Mès, coma as trobat que va èster clar, que va èster guaireben coma aqueth. Solament d'aguent que i an botat un conservator e un colorent. Mès aquò qu'ac beves. Alavetz, çò que non comprengui, perqué i botan aquò, alòrs que l'an pòt conservar naturalament. Vesi cap çò perqué i botan aquò. Parce que, que sia clara, o que sia opaca un pòc coma aquò, que n'as a hèr de la color, a part eth gost. Cèrcas eth gost, cèrcas cap era color. Quand ei transparent, polit. Eth monde d'ara son mès tròp finoses, tanben. Bon, après, amé era sola diferéncia, vedes, a fons. Non, oui, mès qu'ei atau. Un pòc de depaut, e solament aquò que, e que decantas era botelha, la tiras e finit. O alavetz que vai sogat era botelha, que va èster un pòc mès opac, e c'est tout. Mès qu'ac pòs béver. N'a cap un maishant gost, que. E que i a varietats de poma que son mès sucradas. Alavetz, aquí tanben que i a de tot. Barrejat. Qu'ei tot barrejat. E que çò que hè belèu que hè era gost. Parce que qu'an ensajat de hèr damb ua varietat especiala. Alavetz, que's pòt trobar qu'era poma qu'ei un pòc mès acida. E certanas varietats ancianas que son mès acidas que d'autras. E en aqueth moment n'a cap tot a fèt eth mème gost. De fèt de barrejar totas eras varietats, per jo qu'ei milhor. Oui, que s'equilibra. Voilà, que s'equilibra, que rèsta un gost, hormis que i a ua varietat de pomas aquiu qu'arriban tardivament, que son cajudas en mes, gaireben en mes de novembre. E alavetz, aqueras pomas que son duras coma hèr. Quin s'apèran? Non, qu'ei ua varietat anciana, non sabi cap çò qu'ei. Ei pas era Mur de Lèbe? Non, era Mur de Lèbe non n'è cap jo, Mur de Lèbe. Mès aquera qu'ei mès petita, qu'ei roja e jauna, mès petita, mès qu'ei sucrada al maximum. E qu'ei era sola darrèra que hèu qu'ei aquera. Mès aquera qu'ei particulara un pòc. Mès qu'ei mei sucrada mèma que çò qu'ei aquiu. Mès qu'aquera quand même qu'ei sucrada, oui. Mès naturèl, aquò. Aquò que'n pòi béver sans problèma. E entà Nadau, d'autis còps, çò que hadien? Te que vau tirar ua botelha de... Ah, oui, oui. Luchon. A Nadau, çò que hasiam a Nadau? Oh, oh. Quand èram joesis, aciu. Oh, oui. Uf, ací, en Nadau, s'i passava cap gran causa. Que hasiam eth gèrbe de Noèl, es cadòs, ara epòca, e mieu pair qu'èra plan bricolur, quand même, que mos fabricava joets, eth, dins eth sieu atelièr, aquiu, qu'encara, d'ailleurs, e que mos hasiá es joets eth mème, en boès. Trabalhava en boès. E après, ath sapin, bien sûr, que i aviá iranges, bananas, eras solas causas qu'aviam qu'èra aquò. N'èra cap coma ara. Ara i pòs cap mès acabir de boètas e de machin. En aqueth moment i aviá cap gran causa, eh. E alavetz totes aqueles joets que mos hasiá, que podiá èster, qu'aviá hèt ua annada, qu'aviá hèt un avion, en boès, que hasiá a peu près 60 centimètres de las alas, d'acòrd? E après qu'aviá hèt duas eliças, un pòc coma aqueles avions que i aviá a l'epòca. E après, que mos aviá balhats aquiu, e après que l'aviá plantats aquiu, a cap d'un potèu, e quand hasiá vent, que servissiá de giroèta, ves? Que virava las eliças que rodavan e eth que botava dojorn de costat deth vent. E après, d'autis joets, coma un, en quin te dirè, un petit tractor amb ròdas en boès, trucs coma aquò, qu'èra es soli cadòs qu'aviam a l'epòca, eh. Que hasia eth vesin era velha de Nadau? Ah, aquò tanben, ò, qu'èra important, de vielhis, divendres dejà, cap de vianda, eh, caliá cap minjar vianda. Eh? Ah oui, divendres, ò. Diga, diga. Era velha. Pourquoi ? Parce que c'était pas ça, c'était pour Pâques, ça. Mais là aussi. Non, la veille de Noël, tu mangeais la morue. Parce que la morue n'était pas chère. Ah oui, ah oui. Oui, mais enfin, que reservavan era net de Nadau, que, era net de Nadau, avant de botar taula e tot, que caliá hèr era pregaira, e... Et après, on allait à la messe de minuit. Qu'anavan a la messa de miejanueit, tanben, oui. Et après, on mangeait en revenant. Voilà. Mais bon, qu'èra las solas sortidas que hasiam ara epòca, eh. E la Candelèra, se passava quauquarren ací? Non, non aimavan cap tròp aquò. Aquerò, totis aqueri petiti despièchs que s'i hasiá eth prumèr de mai, tot coma aquò, las ramadas, tot aquò, e la gent n'aimavan cap tròp aquò, aciu, eh. A certanis endrets que s'hasiá bien, mès aciu, en vilatge, surtot en vilatge. Bon, ací venguiam cap, mès en vilatge, qu'èra rare quand s'i passava quicòm, mès. E carnaval? Carnaval tanpòc, eh. Si, après la generacion, disem, la nòstra generacion, après, ò. Mès la generacion devant nosaus, Tot aquò se'n parlava cap, eh. Oui. N'aimavan cap a hèr despièch ai vesins. Tandis que, dejà de la nòstra generacion, en la ramada de prumèr de mai, que se hasiá causas, enter vesins, cambiar las causas, e ceci e cela, e daus còps que marchava cap tròp bien, eh. Que per aquò n'èra cap tròp partisan, jo tanpòc, eh. E entà la Sent Joan, se passava quauquarren? Ah, la Sent Joan, oui. La Sent Joan, que hasián un hòc que quitava a cap de pratge aquiu. Hasián un gran hòc aquiu, e totis es joves aquiu que, mèma es vielhis, que venguián, que ressemblavan, e brèç, bon, es vielhis que se n'anavan, e es joves que demoravan aquí e que velhavan tard. Tant que i aviá hòc, que velhavan tard. Que sautavan per dessús. Ah oui, oui, aquò qu'èra la tradicion un pauc, aquò. O après que mos èram amusats a anar que eth fuòc tenga longtemps, qu'aviam botat a l'epòca pneus de tractor. Ah oui. E coma èram a cap de la machina aquiu, que i aviá flamas que pujavan amont, e las voituras a la rota nacionala que s'arrestavan a véser çò que èra aquò. Idèas un pauc bizarras, que. Que tecnica coma ua auta, eh? E le hòc, coma se hèva, coma se bastia? Oh, que trobavan totas aqueras salopariás qu'avián copats de tot eth ivèrn de las barralhas e de la lenha. E jo me la lenha, mès fagòts ací non amassavan cap tròp. Alavetz tota aquera ramada, allez, qu'ac aturàvam e que hasiam un croèn a hèr fuòc de la Sent Joan. Parce qu'après, eth ivèrn que caliá copar es barralhas, amb es chartons, tot aquò. E tot aquò qu'ac aturàvam e o brulàvam a Sent Joan. Que n'i auie un per vilatge? Ací, principalament, oui. Ací que hasiam tot eth vilatge de Brolha, ací que venguia aquiu. Ah, mès Rimont que... Mès après Rimont, que hasiam de cadun de seu costat, que. Totis aqueles petits vilatges coma Longa, tot aquò qu'avián, que hasián eth fuòc tanben, quoi. Eth curè que podia passar entà benadir e... Oh, èra pro rare quand même. Daus còps, si, aviá vist. A Rimont, principalament. Parce qu'ath vilatge de Rimont, eri, que fasián a fons de la vila a l'epòca, e aquí eth curè qu'èra sus plaça. Que i desplaçava, mès ací, èra rare quand même, jo. L'ac disián cap tanpòc. E bota. Allez, un shinhau. Que cau acabar la botelha, eh? E aqueth non va cap pintar. Aqueth que'n pòi béver. Merci. Il faut, cau cap tròp voludar la botelha, parce que... Ah, bon. Voilà. E se n'i a que sauvavan un tison de Sent Joan? Pardon? Se n'i a que sauvavan un tison o un tròç de boès? Ah, que n'i a que les emportavan, non? Que n'i a que les emportavan, principalament qu'acrochavan aquò en ua vielha pòrta d'ua granja o d'un machin coma aquò. Oui, aquò que fasián tanben. E es ancians, principalament, que s'emportavan un tison, totis, e... E perqué hèvan aquò? E non ac sabi, non sabián a qué servissiá, aquò, ves? Mès qu'èra ua tradicion. O alavetz que n'i a que hasián ua crotz amb aqueth tison. Mès qu'èra ua croiença, non sai cap çò de qu'èra. Aquò non me brembo, aquò. Qu'èra joen, a l'epòca. E tu l'as pas conut, ça. Òme, e las gents qu'èran credents, justament. Oui, oui. Mancavan cap era ocasion d'anar eth dimenge a la messa, eh. Qu'èra eth sol moment on disián, bon, que vam a la messa. En aqueth dia de dimenge, se podián passar de trebalhar, hasián cap er'èrba o un truc coma aquò, mès qu'anavan a la messa. Aquò, oui, qu'èran croients, las gents. Non calia pas trebalhar eth dimenge, per exemple, o... Calia cap? Trebalhar eth dimenge. E dimishe, bon, e maitin qu'èra consacrat ara messa, de ua part. Après, bien sûr, trabalh de las bèstias, las calia sortir e se n'ocupar, qué. Mès se podiam passar de trabalhar, qu'ac fasiam, eh? Oui, oui, qu'èran respectuosi de dimishe. E vrèspas après, non? Oh, d'aus còps, oui, mès bon. Qu'èra dejà principalament era messa qu'èra importanta en Airís. E vrèspas, quand i aviá ua grana ceremonia, a la limita, que i anavan, mès qu'èran ocupats amb eras bèstias, anar, eths uns guardar eras oelhas, eths auti guardar eras vacas, e que i aviá tostemps quauquarren a hèr. Ah oui. E se n'i a que credian a las broishas o... Pas tròp, non. Aquò n'ai cap tròp conegut, aquò. Qu'èra mès vielh, vielh, o? E gent mès, oui, la generacion avant jo, n'i a que podián créser en trucs coma aquò. Surtot era persona sola, i aviá ua hemna qu'èra tota sola e que visquiá aquí ath dessús. Era ja èra pro cresuda dens aqueth coenh. Mès enfin, bon, aquò qu'èra un personatge a part, quand même. Oui. Tè, bilhèu entà acabar, se i a diferéncias de patoès entre Rimont e es vilatges a l'entorn? Diferents lengatges? Ò. Que i a un lòt de mots que varian. Vilatge de Rimont qu'ei guaireben copat en dus. Costat Foish que sia pulèu lengadocian e ací pulèu gascon. Mès coma ara, a la segonda, a la nòstra generacion, tot aquò que s'ei melanjat. E alavetz ara, bon, plus o mens, qu'i a certanas causas que son retablidas, dison. Parce que se i a ua persona coma era, qu'èra pulèu lengadocian, que s'ei abituada un pòc a nòste patoès. Mès a l'epòca qu'èra pro mercat quand même. Mès ara tot aquò que s'esfaça un pòc. E concretament, çò qu'èran las diferéncias, se podetz citar exemples? Oui, e ben, que revenguem a d'exemples d'aprètz. E a nivèu de la Valeja, Valeja la Garnèra, e Casau e Jòrt, totas aqueras diferéncias. E vilatge de Rimont qu'èra copat un pòc en dus d'aqueth costat, eh? Parce que quand òm va, mei òm va vès Castèthnau, era Bastia de Seron, que retròbas eth lengadocian mès. Tandis qu'ací que demoram un pòc mès gascon, que. Mès ara, coma non se'n parla guaire mès. Non. E aquera diferéncia que s'esfaça, que. Oui. Voilà. Bon. Eh ben, jo que'm va, c'est ça. Jo, non podem clavar atau, eh. Eh, plan. Bon, eh ben, merci, eh. Non, de ren.